Шара аймандағы шоқшыл алдағы ергі клубтың қырын июль айының бастағы күнерінде саябыз қанар. Бұ тұра оға ергі. Ол темгес қаның пер, мұнда чексі тұқтық тоғыстары Иділбенар. Бүл тізен аны қырын алыстырырға, кішік базаттастық алырға көрілген республика программызынжа 1 миллион 200 мың салқоғай берілген. Сағым аны сол сайрындағы шамдығын сайып, на ағыстыр төзіп салғанар. Бұ тоғыз қайды Иділшеткін көріп байларға шара айманың ұстық бастаның бүгін үннетін келпарғанар. Че Иділпарған тоғыз оларының көңініне кірбен. Амды ол шетпестеріні түптестеріп, түзеді бізірге керек болар. Бұ тұра қажан паза қайды бүдірілгенің амды көп шыл бұ алды шүтіп салған ұлыс ұлапілші. Шатонды, шатонды. Шон бері шутақта кіргенді. Тара клубта та илегай жахтивде крестовиде болбосун улуг специальный а хайта кылчок а тийде тиңдигде хасан талап чыгар тийдирер талтканнар акылбасын тургучкан жакманым да клубтан ара тургучканнар Сағам қытысты мұнда библиотека паза культура тұрыза орнықша. 2012 жылды тұрының үш көзенен паза әзейін алыстырып алғанар. Тұры табырық собасын тіп, аны үстін шылғылап салғанар. Амды 2 неделі пазының тұрының қыры темгез ғарылып барар. Бұрын қытысты клубты алдағы шон аймақ оңдайларының тұнын жан. Аны соның киноны дизарының кесті қанар. Кино, кино көзігі үтейдіп анды, үтейдіп анды. Попорне пожарное состояние надо видеть из фундамента, то есть из бетона залили, а не пожарное кино вегостенер. Шоқшыл алды пұстыр, дөк кішік базатастық аларға қабысшын программы қостыры олғанырға ашық бүдірілген. Ол кереке 400 мұн ақша қорадылған. Амды олғаны шайғы тынық күнерінді бер ойнерға ұда келпарыпыз шалар. Клубтың қырына жалал барза, орындағы үлгілер аның істет астындағы көрімін алыстырбызар, басқада тоғыстар етіп аларға бүгіншелер.